Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, gaq-eu jeq hawr-eu tsaq-awr dawr-eu jeq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lormav deuvma 5 deuvyaq 17-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq mrbanq lavlaeq-awr shir-eu jeq aqyawf-euq baqdanae uvlanr luf-eu ngeur nar-aq, Miqyaer-euq huiqdui myaq duidui-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafsawq za-euq tsawrhaq-aq, ngeurdzaeq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr daef-eu jeq-eu lafkhoer uvlanr taef-a laer aertaq-euq mae. Dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu lafsawq-aq, aqdui bidaef pov bidaef par-eu gharduq bifnaeq laf-euq mae laer yajawr geuf-euq ma. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu lafsawq lafkhoer heu nyiq jeq anr-eu mae. Khoer-aq, gaq-eu jeq hawr-eu tsaq-awr dawr-eu jeq mae. Nawr heu yawqgar yawq-anr nae maqpov nya-a. Nawr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq nar-aq, Yawshawr Saflar nawq-eu nuima-euq lafkhoer Miqyaer-euq gaq-eu jeq saevanr naeqlaf-euq mae laer, Lormav deuvma 5 deuvyaq 5 lafkhoer anr-eu mae. Yawbae jeq-aq, Kali nawq-eu lafkhoer laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf nawq-eu lafkhoer anr-eu gar aermawf-eu mae. Miqyaer-euq saevdzeuf-aq, gaq-eu jeq mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawr yamr-eu jeq-aq, gaq-eu jeq khoer nawq-eu lafkhoer nae yabi yoerdov lef-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 19-anr aertaq-euq, khoer-aq, Miqyaer Kali-anr ghoe-awr mirtsaqzaq aqyawf-anr tsaqler dzoerler ni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf nae mrbanq lavlaeq-euq jeq-anr maqsawr taq-aer, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu gar taf-eu dawq ngamaf-anr anaeq taq-euq mae. Gaq-eu lafkhoer Yeqsur Kali pawnae Miqyaer aqdui-anr cawba le-euq mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq gaq-eu lafkhoer sheuqur laf-eu gharduq, Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu gar taf-eu dawq aqduimaf-anr anaeq laf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq mae. Yeqsur Kali nawq-anr bitsaq bidawr lar-euq mae. Erpersu deuvma 4 deuvyaq 24-anr aertaq-euq, nawmaf aqdir tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer baetaq-euq tsawrhaq mae laer aertaq-euq mae. Khoernar, Lormav deuvma 5 deuvyaq 18-anr nae 19-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq nae mrbanq lavlaeq-euq mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf yawlaeq nga laer yarkhaq dar-eu gar yadaq-euq lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq tsaq-awr dawr-eu mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf yawqngaef-aer bif-euq lafsawq za-awr, mrshawr-euq jeq-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq maqnarhaq geuf-euq mirnae, tsawrhaq ghawqmyavni iqbax pyeuf-ir-euq lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq narhaq geuf-euq mirnae, tsawrhaq ghawqmyavni tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aertaq-euq mae. Sharnoeq hawsher. Nawqnae mrhaw-euq iqbax dawqtawvluf, nawqnae mrbanq lavlaeq haw-euq jeq dawqtawvluf, tsaq-awr dawr-eu Yeqsur Kali aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq nawq-anr bifnaeq-euq mae. Nymq-mr nawr Miqyaer-euq maeqshi nuima khaqduq ni yawfnya lar-euq mae. Nawr-aq aqyawf lof-aer shawrlar-euq tsawrhaq mae. Khoer-aq, bimr shawr-awr bi lavshawr-euq mae. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yawshawr Saflar pawnae nawr Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu saevdzeuf zashaw-euq mae. Teumirnae nawr Yeqsur Kali pawnae ya uvlanr-eu mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu gaq-eu jeq ngamaf-eu nuima lafkhoer saev-anr naeqlaf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-anr Yeqsur Kali pawnae yawqha-euq daefzir-anr bi uvlanr-eu lafsawq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Miqyaer-euq baoq hawr-eu Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yawdaef daefluf ma. Ngamaf-anr aerkhar maqza ni mrshawr naeqlaf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq, heu-anr siqnya-eu lafkhoer canluf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aertaq-euq, aqdui nae zalaf-euq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu lafsawq lafkhoer anr-eu khoer-aq, heu nyiq jeq anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Khoer-aq, gaq-eu jeq hawr-eu tsaq-awr dawr-eu jeq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqdui-euq lafkhoer anr-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq mae. Hawr-eu Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq mae. Iqnan aqdui mrmuiq sharmuiq mirnae zalaf-euq maqngeur. Aerkhawf, aqdui nae zalaf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq heu-aq, Yeqsur Kali pawnae oe-euq mae. Aqdui mrbanq lavlaeq-awr, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf Yeqsur Kali nae pidzae jir-euq mae. Teumirnae iqnan Yeqsur Kali lafkhoer aqdui-aq, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daefdav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.